Parecen pinches chalupas. Sí, vean el casco. Ahorita, vean la diferencia. Quiero que ustedes vean la diferencia nada más. Que con las tenazas se puede hacer magia, la mera verdad, pero tener que hacer el trabajo constante cuando les toca. Aquí le está dando forma al casco. O sea, el casco es circular y es lo que él está haciendo, dando el casco circular. Vean la diferencia. Hizo que el casco es círculo, el casco debe ser circular. Miren, ahí está. Así es. Ahí está.